Ĉe la kulisoj Breton ĉiopetis nin pri ŝanĝo de arta registro, kaj tion ni rigardis oportuna. Li aldonis: Jes, sed ne nur. Al multaj satanoj certe plaĉus kontakti la magion kaj la mitojn de Bretonio. Iu rakontu plian fabelon. Kiu homo do? Preferinde okokoano. Jes ja, ili meritas la aplaŭdon de la kongresanaro pro sia bona laboro. Vi ĉiuj kaptu do la okazon por manifesti al ili vian dankon kaj por traĝui la scion de iu ajn el ili pri la sorĉa spirito de ĉi regiono. Kial ne elekti por tiu teksto ekzemple Bernadette? Kaj kiun bretonaĵon ŝi povus enscenigi? Ho jes, la legendon nomatan La Cidro de Plouduha, sendube. Nu, la propono de Bretonĉjo ŝajnis al ni bonega. Do mi vokas nian Bernadette surscenejen. Ek al la legendo! Ya! Ya, Bro Breizh! Bro Breizh, ya! Mor Breizh, ha Dinan, Dinan, pelec'h emañ Dinan? Ya! Dinan, ha Dinarzh, ha Sant-Maloù, hag ar Renk, ar Renk hag a zo brav ar stêr-mañ. Ha Leon, ha Leon, ya, Leon ne vez ket skrivet peogwir vihan-vihan eo. Vihan, vihan, vihan. Hein? Kara Bonvolu, je la nomo de la OKK mi rememorigas al vi, ke ambaŭ ni substrekis kontrakton, kiu precizas, ke vi esperante rakontu. Bonvolu, mi petas. Jes, jes. Jes. Tiu legendo situas en Leono. Leono, urbeto apud Dinano. Kelkaj el vi vizitis tiun urbeton kun mi lastan merkredon, ĉu ne? Jes! Kiom? Montru, levu la fingron. Oh. Mi kontrolos, ĉu vi bone aŭskultis. Post la foriro de la romianoj dum la 5-a jarcento elmigris el Britio sanktuloj. Ili valŝipis trans la Maniko. Pli ol 800 sanktuloj oni nombras en nia lando. Kaj du jarcentoj poste, precize en 850, venis monaĥoj. De kiu parto de Britio ili venis? De tie, de tie. De kie parto de Britio ili venis? Kimrio. Kimrio. Kiu diris tion? 2 poentojn. 0, 0 al la aliaj. Kiom da monaĥoj ili estis? Ses. Kiu diris ses? Kiu diris? Bone, 2 poentojn por vi. Do, ses monaĥoj venis en Leono. Plaĉis al ili la loko laŭlonge de tiu rivero, kaj ili decidis instaliĝi en la arbaro por konstrui domojn, por konstrui preĝejon, kompreneble, kaj por kultivi plantojn. Kultivi plantojn. Nun, venu kun mi. Ĉu vi aŭdas la hakilojn? Jes, jes. Ĉu vi vidas, kiel kuraĝe ili plugas la grundon? Nudpiede inter la arbusoj. Ho, kompatinde! konatinduloj, ĉu ne? Jes. Iun tagon venas la bretona ĉefo. Kiel li nomiĝas? Oh, ne, du poentojn, du poentojn. Nominoe, Nominoe. Tad ar vro, bretone, estas la patro de nia lando. La kortego sekvas lin, lia kortego sekvas lin. Li alproksimiĝas al la monaroj kaj proponas: Ho, tiel kuraĝe, ĉar vi tiel kuraĝe laboras, ĉar vi tiel malriĉe vi ŝajnas, mi bonvolas konstrui por vi preĝejon, jes, kaj monaĥejon, kondiĉe ke vi trovu relikvojn de iu sanktulo. Ĉu vere? Ho, indas pripensi la aferon. Ne mankas la relikvoj tiutempe. Indas, jes, necesas elekti la taŭgan monaron kaj en la taŭga loko. Jes, kiu sanktulo? Ĉu vi havas ideon? Saint Magloire. Oh, jes, Santez Magloire, Santez Magloire! Oh, nur Santez Magloire beniget, hag a oa maro en Enez Sark, en Enez Sark, n'eo ket bet skrivet bras, peogwir un enezenn vihan, vihan, vihan eo, ya, ya, en Enezenn Sark. Bonvolu respekti la kongresaron. Se venontfoje mi aŭdas ankaŭ tiun strangan lingvon, mi nuligos la kontrakton. Nun mi petas viajn parolojn. Atentu! Santa Magloire. Santa Magloire estis. Santa Magloire estis la kuzo de Sankta Samsono en Dol. Kaj en la 6a jarcento. Kaj liaj relikvoj kuŝas en la monaĥejo de Sark, en la Maniko. Estus facile iri kaj reveni laŭ la rivero kaj, jes. Ni ekiru al la insuleto en la Maniko. Al la Maniko. Al la Maniko. Kemer a ran ma gartenn. Ya. Leon, ha Porzh Dinan, ha Milin ar Prad, ha Pleudihen, ha... Ne eblas, kara. Je la nomo de la OKK, ĉu vi freneziĝas? Kara, respektu la kongresanojn. Estas la fino, la lastan fojon. Leono, la haveno de Dinan. Bone. La muelejo de Prad. Bone, dekstre. Du poentoj. Pleudihen. Ili remas laŭlonge de tiu rivero ĝis tiu golfeto, La Tourniol, 4 kilometroj norde de Pleudihen. Kaj ili estas lacaj. Ili decidas iom ripozi. Ili elektas kampon kaj pomarbon, kaj sufiĉe varma estas la vespero dum tiu monato de septembro. Do ili kuŝas sube. Ruĝaj estas la pomoj. Ah, acidaj ili estas. Ah, ne gravas. ĉar scintilas la steloj kaj revas la monaroj pri la vasta monarejo. Venontan tagon ili... Postan matenon ek al la insuleto en la Maniko. Longa estas la marveturado kaj peniga la remado. Je la sunsubiro ili albordiĝas. Dumnokte ili ŝtelas la relikvion en la monaĥejo kaj senbrue ili reenŝipiĝas kaj tuj, jes, ili enŝipiĝas. Bela-mama Darden. Bela-mama. Mi ja diris, ne plu, ne plu Esperante! Oh, de la sama vojo, jes, laŭ la sama vojo ili revenas en la sama kampo, kaj ili estas iom laca, do decidas ripozi en la sama kampo. Sed ili havas la relikvion. Do, singarde ili metas la relikvion sur la branĉoj de la pomarbo kaj restas sube, kuŝas sube por prigardi tiun trezoron. Kaj scintilas la steloj kaj revas la monaroj pri la vasta monarejo. En plu dio, jes. Leviĝas la suno, kiu briligas la relikvion. Iom da pano, iom da fromaĝo, antaŭ ol foriri. Jes, subite, dum tiu frua matenmanĝo, falas tri pomoj de la arbo. Ĉu indas gustumi ilin? Jes? Acidaj? Tamen, tamen. Miraklo! Tiom bongusta estas la pomo! Nekredeble, nekredeble! Ni kunportu kelkajn pomojn kun ni en Leonon. Nun baldaŭ finas mia legendo. Kiel promesite, Nominoe konstruis la monaĥejon. Multe da mirakloj okazis danke al la povo de tiu relikvoj. Kaj ĉu tiuj relikvoj estas videblaj? Jes? Kiu vidis ilin? Jes? Kie? Jes, kie, kie? En la preĝejo. En la preĝejo. Do tiu estas preskaŭ ne legendo, estas preskaŭ vero, jes. Kaj baldaŭ disvastiĝis la novaĵo pri la pomoj. Pri la pomoj, jes. En Pludien, ekde tiu tempo kreskas la sanktigitaj arboj, pomarboj, kaj la bretonoj gustumas la plej bongustan cidron. Oh.